Loron di'ak ba maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak ita-Na'i Jesus Kristu hadomi. Ohin ita tama ba domingu haat, tempu Páskua nian. Ita-nia tema ba domingu haat, tempu Páskua nian, mak Maromak hadomi ita, atu ita bele fó ksolok ba ema seluk. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir husi Evanjelista São João, kapítulu 10, versíkulu 11 to'o 18. Iha tempu ne'ebá, Jesus lia-tun nune'e: Ha'u mak bibi-atan loloos. Bibi-atan di'ak mate ba nia bibi sira. Ema ne'ebé la'ós bibi-atan, la'ós bibi-na'in, haree asu fuik mai, halai soe hela bibi sira ne'ebé asu fuik lori halo namkari. Tan nia ema kontratu la tau matan ba bibi sira. Ha'u mak bibi-atan loloos. Ha'u hatene bibi sira ne'ebé ha'u-nian. Bibi sira ne'ebé ha'u-nian hatene ha'u. Nu'udar Aman Maromak hatene ha'u, nune'e mós ha'u hatene Aman Maromak. Ha'u fó ha'u-nia an ba mate tan ha'u-nia bibi sira. Ha'u sei iha tan bibi seluk. Sira ladauk tama iha bibi-luhan ida-ne'e. Ha'u sei dada mós sira mai. Sira sei rona ha'u-nia lian. Nune'e sei sai bibi-luhan ida de'it, bibi-atan ida de'it. Aman Maromak hadomi ha'u. Tan ida-ne'e, ha'u fó ha'u-nia moris atu simu fali ha'u-nia moris. Ema ida la hasai ha'u-nia moris. Ha'u rasik mak saran ha'u-nia moris ba mate. Ha'u de'it mak bele saran, hafoin simu hikas fali ha'u-nia moris. Ida-ne'e mak lia ha'u simu husi Aman Maromak. Maluk sira mak ita-Na'i Jesus Kristu hadomi. Ohin domingu ita tama ba domingu haat, tempu Páskua nian, ne'ebé ema hanaran mós domingu bibi-atan di'ak, domingu Bom do Pastor, Minggu Gembala Baik. Bibi-atan di'ak tanba bibi-atan ne'e hatene fó moris. Bibi-atan di'ak tanba bibi-atan ne'e hatene saida maka bibi-atan tau matan ba sira ne'ebé nia fó. Kuandu ita haree esperiénsia Jesus Kristu nu'udar bibi-atan di'ak, nia fó duni nia moris, nia fó duni nia an, fó duni nia tempu, atu nia bibi sira hetan forsa, hetan ksolok, hetan alegria, hetan moris. Bibi-atan di'ak fó nia an atu ema seluk bele haksolok. Bibi-atan di'ak fó nia moris atu ema seluk hetan moris. Bibi-atan di'ak nia hatene saida maka nia bibi sira preokupa. Dala ruma sira iha hamlaha, nia fó han. Sira iha hamrook, nia fó bee. Sira iha malirin, nia buka oinsá atu asegura halo fatin ba sira atu sira bele hetan mahan, hetan fatin ne'ebé di'ak. Wainhira hasoru situasaun ne'ebé difisil, nia tenke hamriik iha oin, oinsá atu defende, tau matan ba nia bibi sira. Kuandu ita haree esperiénsia ema sira Israel, kuandu sira hakiak bibi, sira tau matan ba sira-nia bibi. Sira buka dalan oioin oinsá atu bele fó moris ba sira-nia bibi. Sira buka bee, sira buka du'ut matak, atu oinsá lori bibi sira ba iha ne'ebá fó han sira. Kuandu bee la iha, sira tenke la'o kilómetru lubuk ida buka bee atu bele fó ba bibi sira ne'ebé hamrook. Kuandu hahán la iha, sira tenke buka oinsá atu bele fó han bibi sira ne'ebé iha. Tan ne'e mak ita haree sira-nia moris, ema dehan sira-nia moris nu'udar bibi-atan. Sira tenke esforsu an, bá iha fatin ida, muda ba fatin seluk, tan de'it hakarak atu fó moris ba sira-nia bibi. Atu fó ksolok, atu fó han sira-nia bibi. Tan ne'e mak Jesus hanaran an bibi-atan di'ak, tanba nia fó nia an atu ema seluk hetan moris. Nu'udar bibi-atan di'ak, nia mós entrega knaar ida-ne'e ba eskolante sira. Atu kontinua knaar ida-ne'e iha moris. Eskolante sira hatutan knaar ida-ne'e, sira mós sai ezemplu ba ema seluk. Sira-nia prezensa fó sasin kona-ba oinsá halo buat ne'ebé di'ak hanesan sira-nia mestre. Oinsá defende buat ne'ebé loos, oinsá hatudu dalan loos ba ema ne'ebé la'o sala dalan. Esperiénsia apóstolu sira-nian kuandu ita haree husi São Pedro. Iha ne'ebá wainhira ema husu ba nia, sé maka kura moras ne'e, nia fó sasin ba sira katak, ida kura ne'e la'ós ha'u. Ita-nia Jesus Kristu, ne'ebé imi hedi iha krús, nia mak kura. Hatudu katak ita-nia Jesus Kristu ne'e mai atu fó salvasaun ba ema hotu. Mai atu fó ksolok ba ema hotu. Mai atu liberta ema hotu. Tan ne'e nia haruka eskolante sira, imi mós tenke sai bibi-atan di'ak ema seluk nia leet. Se imi hadomi ha'u nu'udar imi-nia mestre, imi-nia liurai, imi mós tenke halo tuir buat ne'ebé ha'u hanorin. Tan ne'e realidade ita-nian hatudu iha ita-nia leet. Eskolante sira mai, lori buat ne'ebé di'ak, hafoun buat ne'ebé ita bele dehan sira hatudu dalan oioin, oinsá atu ema bele la'o tuir, oinsá ema bá atu bele kumpre Maromak nia dalan, Maromak nia kungfuan. Sira hanorin oinsá atu la'o iha dalan ne'ebé loos. Tan ne'e sira mós fó sira-nia an, fó sira-nia sasin katak Jesus Kristu mak bibi-atan di'ak, ita hotu tenke la'o tuir dalan ida-ne'e. Dalan bibi-atan di'ak mak hatene hadomi, hatene respeita, hatene halo di'ak, hatene halo karidade, fó buat ne'ebé di'ak ba ema seluk. Atende ema ne'ebé situasaun ne'ebé difisil, nia moras ha'u bá haree. Nia iha situasaun ne'ebé difisil ha'u mosu iha ne'ebá, ha'u-nia prezensa iha ne'ebá atu fó ksolok ba nia. Sai bibi-atan di'ak katak ha'u tenke iha atensaun ba ema hotu, tau matan ba ema hotu, bali ema hotu, no kura ema hotu, fó atensaun ba ema hotu. Iha ita-nia rain, iha ita-nia situasaun agora, ita haree iha ema balu sai hanesan bibi-atan di'ak. Ema ruma ne'ebé hamlaha, sira lori hahán bá, ne'e bibi-atan ne'ebé di'ak. Ema ruma ne'ebé hamrook, sira lori bee bá, ne'e bibi-atan ne'ebé di'ak. Ema ruma ne'ebé situasaun difisil, sira marka sira-nia prezensa ne'ebá, ne'e hatudu bibi-atan di'ak. Bibi-atan di'ak ne'e la hanoin ba nia an, maibé hanoin ema seluk nia an. Hanoin ema seluk nia sofrimentu, nia mosu iha ne'ebá atu fó ksolok ba sira. Maibé iha parte balu, balu haree hela ema seluk terus, ema seluk susar, ema seluk iha situasaun ne'ebé difisil, nia tuur ninia, nia nein liga ema seluk. Ne'e hatudu iha ne'ebá, hanesan ohin ita rona iha evanjellu, katak sira-ne'e hanesan ema kontratadu. La'ós bibi-atan loloos. Bibi-atan loloos mak hatene haree nia bibi sira, tau matan ba nia bibi sira. Maibé la'ós bibi-atan ne'e nia haree ema seluk hamlaha, nia la sibuk. Ema seluk hamrook, nia nein fó bee. Ne'e hatudu iha ne'ebá katak nia la'ós bibi-atan loloos. Tan ne'e Jesus hanorin eskolante sira, i hanorin mós ita hotu. Oinsá ita sai bibi-atan di'ak iha ita-nia moris. Sai bibi-atan di'ak ba ita-nia an. Hatuur ita-nia an hanesan Maromak nia oan. Katak ha'u labele estraga ha'u-nia moris ho hahalok aat mundu nian. Ita sai bibi-atan di'ak ba ema seluk. Fó atensaun ba ema seluk, tau matan ba ema seluk, ajuda ema seluk, kura ema seluk. No ema seluk iha situasaun difisil, ita mosu iha ne'ebá hanesan bensaun ba sira. Sai bibi-atan di'ak nu'udar oan. Oan tenke estima, tenke haree nia inan-aman, hadomi nia inan-aman, ne'e hatudu iha ne'ebá katak ó sai bibi-atan di'ak ba ó-nia família. Inan-aman sai bibi-atan di'ak ba nia oan sira, tau atensaun, eduka sira, hanorin sira, no hadomi sira. Lideransa sira mós tenke sai bibi-atan di'ak iha ema seluk nia leet. Ema hili ita atu sai lideransa ne'ebé di'ak ba ema hotu. Apoiu ema hotu, kontribui buat di'ak ba ema hotu. Labele hanoin ba ita-nia an de'it, labele hanoin ba ita-nia interese de'it, maibé hanoin ema hotu nia di'ak, ne'e hatudu katak ita sai bibi-atan di'ak ba ema hotu. Kuandu ita halo buat ne'ebé la loos iha moris, halo buat ne'ebé la loos iha ita-nia leet, halo buat ne'ebé la loos iha sosiedade, ne'e hatudu katak ita la'ós bibi-atan di'ak, ita la'ós Maromak nia oan. Maromak nia oan loloos maka lori ksolok ba ema seluk. Hatudu buat ne'ebé di'ak ba ema seluk. Ema ne'ebé halo sala ita korrije, fó hanoin atu nia bele hadi'a nia moris. Ema ne'ebé halo buat ne'ebé loos, halo buat ne'ebé di'ak, nia hatudu iha ne'ebá katak nia Maromak nia oan loloos. Tan ne'e ita reza iha domingu, bibi-atan di'ak, atu nune'e Maromak rasik loke ita ida-idak nia fuan, ita-nia laran, atu ita bele sai bibi-atan di'ak iha ema seluk nia leet. Reza mós ba família sira hotu ne'ebé oras ne'e iha situasaun ne'ebé difisil, atu bele apoiu malu, tulun malu, hatudu Maromak nu'udar sira-nia bibi-atan di'ak iha sira ida-idak nia família. Ita reza mós ba ita-nia nasaun, lideransa ita-nia nasaun nian, ukun-na'in ita-nia nasaun nian, atu bele banati tuir Jesus Kristu nu'udar bibi-atan di'ak, hodi hatudu hahalok di'ak ne'ebé sira rona, sira simu, sira hetan hosi ita-nia Jesus Kristu, aplika iha moris, aplika ba ema seluk. Ita reza mós ba mundu tomak, atu hotu-hotu iha kbiit, iha forsa husi Na'i Maromak rasik, sai bibi-atan di'ak ba ema seluk, estima, hadomi, halo buat ne'ebé di'ak ba ema seluk. Tan ne'e maluk sira, konvida ita hotu iha domingu bibi-atan di'ak, atu ita hotu la'o hateke ba Jesus Kristu nu'udar ita-nia bibi-atan di'ak, hodi hasuli nia hahalok di'ak sira ne'ebé ita iha, ne'ebé nia fó mai ita, hasuli ba ema hotu. Nia ne'ebé aas, sei la husik ita la'o mesak, sei akompaña ita, atu ita bele hasuli di'ak liután knaar di'ak sira ne'ebé ita simu ba ema hotu ne'ebé ita hasoru iha moris. Amen.